Mushana Production. Akahika omuka nakola emirimo ayamba abazirebe natahamizi nkanyo omwana w'obwenje nashenye kuno bundi aza kulisa akamente ayoze ebintu ayerere embuga omwana w'obwenje nayamba abazirebe nyowe naruga ishomero natahamizi indyo niza kuteka nyambe abazire banje bye katushabe bye bye munywani wanje ogende kurungi bye katushabe bye bye munywani wanje ogende kurungi bana banje mukurukeyo ahishomero mwebaro kwega kandi obwegese n'ekintu cy'amani bambe mushome mubabamani omutima gwihangana education banambagambire ihangane ryenda begire takashira wamutuma umukashesha mizi ezironza kukasha mushanju mwene ko wamutuma kaburirayo wamukura atakurebe cyamubaho mwene nkahatarinkaye narwo musirimpika ndona mizgo ko satingareba nshuma zayizuba tindu kumureba nebi yatwara kutayira amamizi tubiriyo mwene nkahataraye badati yande byaka burijo natahamizi na nayeba abwenche rizo nayeba atagenda nawe mwene ayeba taro buyagare Kamariza rya bizi wano tumoto mwana umukashesha mizi ariyo naza kuzayishomero bishaje cyanje muzibira okujyana kareta mizi yatakuzayishomero icyo cyanje muzibira cyo Kamariza babona ishomero wabura abakunu muri mwasi bamutaje muri yo takungaruka mishiba bakikandi ashaka kanimba buza kanabalitoro umwana kamutakungaruka munenye nabalitoro umwana wanyu kamutakungaruka faza ogwe mwana wangu ati no mbuzani wombikise yangu ya mutuma hizo kazo no makati doni basa kwita nyo bishamwana na usira mwakomera murundi obwe nsibiro kwe mazima namuretire n'ubugito kazo no manyi basa kwita hapi gaza nkwateho none ngo mwana nsibe mwakomera murundi Nokandeta hano mwana wo kumbona bonesa mazima mwana hati ngo asibire kokwe Runo jaya yari yabwo busingi bisaka nyanta byo kuri munimbi kenga ubwo muno takayito mukazi mutakayita na mutakayitana ibyo bakazi mwene bigenda biso mutakayitana turo kubyagenda utakamwita musase Yokandeta ro mwana wo kumbona bonesa hano Numukati mbasa kora kubi kijazo nkwate
Mutakahitana. We na yabana. Nyawe chimama. Burete hano kito. Burete hano. Kazo kati umanyoni basakora ku. Numa kati basakora ku. Jeza nkwate. Hatu wafa. Kazo mutima. Hati mbwenu. Bakanyantare. Nuruma fazo mukono mukazu. Hati mwenu utakafayo. Utakafayo nzogamba nawe. Nzazogamba nawe nzakuterera. Nufaza kuotari iwe. Erizoko mukazu naninza karasi. Aye! Webale. Aye! Nuruma fazo mukono. Waruma faza mukono. Zakabukanyantabe nzakukira mukono ogumpaha. Hati mbwenu mukanyantabe. Nyina karasi. Shendegezaho kake. Rero agiye binagambira umukeherero. Katugende. Nuruma fazo mukono. Waruma faza umukono. Nzakutera. Kanyantabe bireke biba byawe. Aza faza wanu mundeshera nyomukora. Nyombo niza kanyantabe niza kugamba nawe niza kuwa. Nakuruma to mukono. Utaka umukono uza kukira umukono ndajase no mubiri. Nakuruma to mukono. Norumo tafaza umukono. Nona nyenda. Nkarasi. Kamarizi warikahi omukani bakweta Mwana ogumpaha ureke ngo wagarukana na baro wawe nalewe kumwarwanaho baro wawe tiyashemerwa mwarwana gendo mweto umushaka kusasirwa kandi rugirota akusase nani mana akusasira kandi Omwana Kamariza nawe yabana bareba kumwana mu Rwanda mukumurwanira no kubona bwinde munonga mutima nawe gezo umushabeki umushaka kusasirwa reka yone gireta egira obuterera tikoweza kikazi ni maroza kuchikora Mwana kuchikora tukoweza Mwene faza nimbanza kusima we bari kumpabura akwa mwene nyebe bimbe ni nkora mbe ni mangu bishikire konka kandi nyina wo mukazi umunywano wanje ebimwene wabe nabintekamo ukunda abone so mwana ukunda amutere kandi obwe ni umunywano wanje nkamukunda namwe siga nkamunywano wanje nangwa mwembe ni nyomba muno mushija konka tukimare nshonga tuzigarukamu tuterera hati nkiza nko wa munywano wanje hati kandi kinargamagara kagira ki akingarramo kandi obwe ni munywano wanje ndi kumutwara muka munywano wanje konka menta kumango bimbe ni nkora bire biye bintu bimunonga nambwe naza kurubwa hati ntakakire no muka ntakagiye kwetisizo mushija wanje no mwana mbanze nzo wa munywano wanje mugambire nto obunywano bwanje niyo bwakoma hati ka manyabora abanywani kabora bareka barabara kutumye nyuma ora bareka abo mporo ndabarungi naza kucumugambira nto munywano bwanje niwe bwakoma hati washara mujema nzo mukanye etisizo mushija wanje no mwana rero kubamara zo mukoyetise ukafaza we bare bande yego we bare haza no mukazi murungi kurikiza aramutugambira bora kurikiza mwana kale bambe kale sibaje faza kandi abana ngayigwara mbaho wando bamaza nakozesa abo bankore kwanka faza utakafa yeti nyine butwa utakatina ngo kuba nakuruma ngo nakutamwe buto apana wicyo kimanya kale bambe nafona jayo byo gwaye byawe byo yego Shakshaku Shamba jera. Wantimba no bayomba. Wantimba mbayomba. N'urutoki. Wapi? Konkanyo ni nchimanyi. Owantimba mbayomba. Owantimba nabayomba. Chandemo. Inyuna yawe njiju. No shando mutoki.
Korosyo. Inyana tuwaje twarabusha kandi ubwe nani nchimana nyangire ku kigamba. Nani nchimana nyangire ku kigamba. Si. Aha. Shak. Shamba jara. Ninenju. Konka harimo ikintu. Inenju konka harimo ikintu. Ninkamanyako atajiro no wakagamba. Ako ninkamanya. Nyenenju konka harimo ikintu. Naye bare chite. Ningufu. Reka nchite. Inyana yawe. Toy. Wapi? Ninenju konkar mwechina ntoyi. Nanye kambaye cyanje. Shaku. Shamba jera. Zagashumira tuzaganya. Nente. Nenyama. Nembuzi. Mumpe nyina yanjye cyabarimo. Mumpe nyina zanje nyunzi. Nyina yawe. Ni wajimba. Najiko. Noruchwamba. Noruchwamba. Kama Tom. Wanje? Mwiri mashagani. Yaho. Uriyo. Irima koine michomero njerizo bahaba hoki. Jana kanyota biya kuretere nyama. Kawai. Eje micho yarugahe. Mwene Keme Tom. Ntakucheririze. Utwirora umunywano wanje kano kimanya ubwire buringo. Konka Keme Tom nani nkushabaho byahika. Nkamunywano wanje kurugeri izuba. Ubunywano bwanje niwe bukomaho. Aha bwaki? Iwe no manye cyakiriyo wanje? Habayo kikandi. Tenarwana na kanyanta betwenda kwitana. Muri kufaki? Turi kufa mwana. Kamariza. Owatu yamba tufaza. Tuwe yaturamura. Umwana ngo namutuma mizi, inyine kumutuma. Faza kuratare etwo. Emirambwe ninja nyona kanyanta be hino anayita mugenzu. Goshije. Aza stingwisha kagwe. Nkakwata faza mukono nkaguruma. Osyo. Faza yino mukono. Ayino mukono. Gugumira ninko muguta mweno bagwaki. Naruma faza. Ya yeta Yezu, yeta Bikira Maria, yeta Papa. Omushija atere nduru. Mweno kuno kwemuka. Kawagwisaka go warumana faza. Iwe no mortaro kwa ruhari. Mbwenu. Keme Tom. Tinkureba habwenki nindwana no mushija bwo mwana. Echo kubanza kuza kushwerwa kanyantari. Kandi nchimangwa yino mwana. Utura no kimanya? Kandi nchimanya. Nangwa kuri no jangwa amuzire twashwerine nabire nawe. Nangwa kuri no jangwa akamuzara nyuma aho bundi nkabatahi bakagizire ngo umukaza ashikire. Kunko mwana kamwine. Mbweni yo nindeba ngo mwana atayine mushangwe nebe binyizire ninkora mazuma ninde ngo ninkore ibintu bitashikire. Mbweni nyo naza kurugaha nyesasu zo mushija wanje nyesasu zo mwana nkundo mwana nyororo mwana boko mwana atayine mushangwe. Mbweni Keme Tom ngishaba ubunywano bwanje niwe tukomaha ibyo byaho. Ako mwana atayine mushango gona. Konka kandi mwenu mwirima. Hati kandi mwenu wabo mushema wenyine. Kashatu mushema waje. Hati faza. Hono bwira ubunamara niwe ninkuhabura. Ninkuhana. Hashinka faza. Uriyo nondeka ngo noyenda kurata faza ngambira ture. Oyineka, oyinabana, oyino musheija. Faza takatasaga ho mukazi. Faza takumanya sikuru fizi yo mwana no mwana wawe bamubinga tori mugambiro tibambinjiro mwana. Haifaze ibyo nabimanya. Shanati ni waza kuba mu sister.
ugenda uronde bitambaro to umutwe rero ubu musisito yirukanga na faza ubwo shino wenda kutandikira konka kandi mwenu mwirime byawe hate byantama iroko genda na bafaza bawe kari wantama iroko kari genda na faza wawe ukora bawasharamu ukunda faza ukanyanga ubwira butumazire mwirima iroko genda na faza wawe iroko Omwana wa heru tindi kumwenda nyawo mwana untazire tindi kumwenda Omwana wa heru tindi kumwenda nyawo mwana untazire tindi kumwenda Omwana wa heru tindi kumwenda nyowo mwana untazire tindi kumwenda Omwana wa heru yabaye n'ubwenge owawe atabwine na shwazo wawe Omwana wa heru yabaye n'uburyo owawe atabwine na shwazo wawe Manyawunye ukukunda tinde kuzira mushango nyoni nkukunda kugira ngo gume muka yawe tine kindi ukwenda iwe mwirima ogo mwana ayine nyina nyina ariho ahurire ariho mweto kurengo ryo mushema hati shiti waza kwirukangana bafaza ngo rikuzacyaki manya kukorebi orunako runo ije kushanga baro kanywa atabayine nyina wa Kamariza no mangu naza kureto mukazo ndijo ngo wazo mukahuje Kemitoma bore chetore yamo achiwe bore kiri aza no mangu echo cyacanye ba faza no mangu naza kuretanye nawo mwana kaze kuretanye nawo mwana waza kuzomuka kujya hayinka faza no mugendo ho no mugendo nkafaza otazara cyano banzo hinduko bo musista gendo jore bitambara byo mutwe bo musista rero kunjike na faza shina amanyoburemezi bw'abana oyi n'abana bawe ryo muka yawe ngo rikuza kunjikana bafaza kereziya hati wazo mukahuje iwe genda oyeshanirize ko ukunda umwana mwereke ngo umukunda aza Kemitome cyuwangambira n'amazima iwe genda yeshanirize ko kumukunda ni hora mukore cyo uri kwenda cyono mwana akabora ufire aho noza kuhangurira kurundo mubazo umwana na wamukore iki icyo uri kwenda cyona noba wamubasabwo kwa none mukunda tina norigira ngo niwe mukimukozi iwe genda ukunda umwana kundishe abana gumana rero umukore akantu akaramukore kuba kafa kuba rye tfire faza Kemitoma wampa magezi konka ko Kemitome kindi ukuraganisa cyamara kubikifiri niza kwasende utagira ki wampa nyowe ninkukorera nka munywani wanje kugira ngo gume muka yawe giro busingi abantu abumpire mibaza bumpira magezi kuri ni babane bampa sente kurindira na MP no abantu ko bari kunyeshengereza cyaro nkunyesimbe bampa bururu twara kuri nibendo yashengereza konka tindi kwenda sente yawe ne chacha de naza kufandyo mworo konka tindi kwenda sente yawe ni nyenda abantu kubaje mu makagabo kare Kemitome iwiroko kureke bo bare kumpa bravo kuba mbwenu hata nare nazo mu kindi kandi hati wahaba bufaza iroko rebera abana bawe bakundo bereke rukundo kare Kemitome sibeje kare bana kakande mweno go mukaza mweno makaninza geita abakora kureba nafange ngumba ninyeca bufune na buhorotinye nandya harobaje ninya nabenyangire kuzarashi amakaninza geita noza kurugira maho tushane tuza kushana obazeire tinda zeire nyowe ndye ngumba onkani tuza kushana niza geita notaha niza geita kare za geita gagafire mwe faza nakuhamagezi oyijo banza kunyebuzaho tokure ngo ryo mushema ayi nonye buzaho ki ente kwa geita mwe na haryo geita Kamariza Kamarizi wari kahi